Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur marilah kita ucapkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, karena berkat limpahan rahmat beliau kita selalu diberi kesehatan. Salawat dan salam buat Nabi besar kita, yakninya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baiklah, semoga anak-anak ibu semua selalu diberi lindungan dan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Sebelum ibu masuk ke dalam materi sumbang dua baleh, terlebih dahulu ibu akan memperkenalkan diri. Nama ibu adalah Devni Oktita Yulia, bisa dipanggil dengan Ibu Yulia. Nah, ibu mengajar di SMK Negeri 2 Gunung Talang, mengajar bahasa Indonesia. Nah, sekarang kita masuk ke dalam materi masa pengenalan lingkungan sekolah atau dikenal dengan MPLS. Nah, pada saat sekarang ini yaitu membahas tentang sumbang dua baleh bagi kita di Minangkabau. Sangat banyak nuansa pendidikan yang dapat meningkatkan budi dan bahasa kaum wanita Minangkabau. Salah satu di antaranya adalah dengan menjauhi hal-hal yang sumbang, jangga atau cando. Hal-hal yang sumbang dalam tulisan ini yaitu tentang segala sesuatu yang tidak pada tempatnya. Ketidak pada tempatnya itu dapat dalam bentuk perbuatan, perkataan, atau pemikiran. Nah, sekarang ada 12 sumbang yang harus dijauhi oleh wanita di Minangkabau. Nah, yang pertama adalah sumbang duduk atau sumbang duduk. Kemudian yang kedua adalah sumbang tagak atau sumbang berdiri. Kemudian yang ketiga adalah sumbang jalan. Yang keempat adalah sumbang kato atau sumbang kata. Yang kelima adalah sumbang cali atau sumbang lihat. Yang keenam adalah sumbang makan. Yang ketujuh adalah sumbang pakai. Yang delapan adalah sumbang karajo atau kerja. 9 sumbang tanyo atau sumbang tanya. Kemudian yang ke-10 adalah sumbang jawe atau sumbang jawab. Yang 11 adalah sumbang gawu atau sumbang gaul. Kemudian terakhir adalah sumbang kurenah atau gaya. Nah, nanti ibu akan menjelaskan ke-12 sumbang yang ada di Minangkabau. Yang pertama adalah sumbang duduk. Duduk sopan bagi padusi ialah basimpuh, bukan baselo co laki-laki. Apolai mancangkuang batagak lutui, nyampang duduk di kurisi bae manyampiang, rapekkan pau ari-ari. Jiko bagonciang, usah mengangkang abi-abi, manjajokkan di calya urang. Nah, sumbang duduk ini berlaku pada perempuan atau pada laki-laki. Kalau di Minangkabau, perempuan biasanya duduk basimpuh dan laki-laki duduk baselo. Nah, itu yang pertama. Kemudian yang kedua, sumbang tagak. Usah panagak tantang pintu atau janjang turun naik. Ijan panagak di tapi labuh kalau ndak ado nanti. Sumbang tagak jo laki-laki, apo lai bukan muhrim. Kunun lai barundiang-rundiang. Kemudian yang ketiga adalah sumbang jalan. Bajalan musti bakawan, paling kurang jo pajakete. Usah bajalan bagage-gage, malasau mandongkak-dongkak. Bajalanlah bak si ganju lalai. Pado pai surui nan labiah.
Alu tataruang pantang patah, samui tapija indak nan mati. Jiko bajalan jo laki-laki, malangkahlah di belakang. Usah maampang jalan, waktu bajalan sasamo gadang. Nah, kemudian yang keempat adalah sumbang kato. Nah, sumbang kato ini berbicara tentang perkataan kita sebagai seseorang di Minangkabau. Nah, bakatolah jolamah lambui, dudukkan hetong cie-cie, nak paham muka suiknyo, ijan barundiang dan sasamo gadang. Nah, kemudian yang keempat adalah sumbang kato. Nah, sumbang kato ini berbicara tentang perkataan kita sebagai seseorang di Minangkabau. Nah, bakatolah jolamah lambui, dudukkan hetong cie-cie, nak paham muka suiknyo, ijan barundiang, bak murai batu, bak aye sarasah tajun, jan manyolang kato urang tuo, dangakan dulu sudah-sudah, jan manyabui kumuh wakatu makan, manyabui mati dake sisaki, kurang elok indak tapuji meminta utang dinan rami. Nah, jadi kita sebagai seorang perempuan di Minangkabau, kita harus berkata lamah jolambui, artinya tidak kasar kepada seseorang. Nah, itu yang harus menjadi sumbang kato di dalam Minangkabau. Kemudian yang kelima adalah sumbang calik. Kurang tarati urang padusi, pamana pancalik jauh, pamado arah balakang, pamatui diri surang, nyampang pai karoma urang, panjina incik mato, jan malanja sepanjang rumah, usah pancalik jam, wakatu ado tamu, ijan panantang mato orang jantan, alihkan pandangan kanan lain, mana gua calik ke bawah. Nah, artinya kita di sini sebagai seorang perempuan itu harap dijaga etika atau tata krama di dalam kehidupan kita. Nah, kemudian yang keenam adalah sumbang makan. Usah makan sambil tagak, kunyah kenyoh sepanjang jalan, nyampang makan jo tangan, ganggam nasi jo ujung jari, bau ke ateh lambik-lambik. Usah mengangu gadang-gadang, nyampang makan ju sendok, agak gadang, agak-agak malah dahulu. Nak jan balanggu sendok jo gigi, inge-inge dalam batambuh kana-kana menyudahi. Nah, maksud kata-kata ini adalah yang kita lakukan di dalam sumbang makan. Bagaimana tata krama di dalam makan. Nah, tidak boleh kita mengunyah makanan itu dengan cepat-cepat. Nah, di sini penjelasannya, jan babaju sampi jo jarang, buliah nak tampak rasio tubuh, apolai basimbah ateh bawah, nan ka tontonan rang laki-laki, satantang mode jo potongan, sasuaikan jo bantuk tubuh, sarasikan jorono kule, sarato mukasui kadi tuju, buliah nak sajuk dipandang matu. Apa yang dimaksud dengan sumbang pakai di sini? Yaitu kita kalau dalam berpakaian itu harus sopan. Nah, harus sesuai dengan adat istiadat kita. Nah, tidak boleh pakai berbaju yang agak terlalu ketat. Nah, itu disesuaikan dengan adat kita di Minangkabau. Bagaimana sebagai seorang perempuan di Minangkabau. Kemudian yang kedelapan adalah sumbang karajo. Nah, yang dimaksud dengan sumbang karajo adalah kakok karajo rang padusi iolah nan ringan jonan alua. Sarato indak rumi-rumi. Cando padusi membajak sawah. Manabang jo mamanje. Jiko kakantu nan rancak iyo jadi guru. Nah, berarti dalam
setiap pekerjaan itu yang dilakukan oleh seorang perempuan adalah bekerja sesuai dengan apa yang bisa kita lakukan. Nah, kemudian yang ke-9 adalah sumbang tanyo. Nah, di dalam sumbang tanyo ini maksudnya adalah barundiang sasudah makan, batanyo salape ara, sangke lah cando, tanyo tibo iku di ateh, kasa urang batanyo di indak mambali, nyampang tasase karantau urang, ijan batanyo bakandak-kandak, buru muncuang di jawe urang, cilakoju kasudahanyo, simak dulu dalam-dalam, baru tanyo jale-jale. Nah, jadi setiap perkataan kita itu harus kita tanya baik-baik. Nah, kita tidak boleh berkata kasar kepada orang lain. Nah, kemudian yang ke-10 adalah sumbang jawe. Jawe lah tanyo elo-elo, usah mengandang memburansang, jan asa tanyo bajawe, kunun kok lai baku lili. Nah, sumbang jawe ini artinya adalah, kemudian yang ke-10 adalah sumbang jawe. Jawe lah tanyo elo-elo, usah mengandang memburansang, jan asa tanyo bajawe, kunun kok lai baku lili. Nah, sumbang jawe ini artinya adalah kalau kita bertanya kepada seseorang itu harap dengan perkataan yang baik. Nah, tidak usah dengan kata-kata yang menyinggung perasaan orang lain. Nah, itu yang sumbang jawe. Kemudian yang ke-11 adalah sumbang bagawu. Nah, usah bagawu jo laki-laki kalau awak surang padusi. Jan bagawu jo pajakete, main kaler yang jo sepak tekong, kunun kok lai sembalakon, paliharo lidah dalam bagawu, ikhlas-ikhlas jo manolo, nak sanang kawan ke awak. Nah, jadi kita maksudnya adalah sumbang gawu ini antara laki-laki dengan perempuan. Nah, kita harus menjaganya. Kemudian yang terakhir adalah sumbang kurena. Kurang patui indaklah elok babisi sadang basamu, usah manuti iduang dinan rami, urang jatuh awak tagalak, galak gadang nan bakari kian, bueklah garah nan sakadarnyo, bulih hendak tasingguang urang mandanga, jiko membali durian usah kulitnyo kalaman urang, paliharo diri dari talunjua, luruh kalingkiang bakai nan bak musang babulu ayam. Nah, maksud sumbang kurena ini adalah kalau kita di dalam kehidupan sehari-hari tidak boleh berbisik ketika orang lagi ramai. Kemudian tidak boleh menutup hidung di nan rami. Artinya kenapa? Kalau kita menutup hidung di tempat orang yang ramai, nah nanti kita takutnya orang itu akan tersinggung. Nah, kemudian kita tidak boleh berbuat garah atau bercanda dengan seseorang, itu harus sekedarnya. Nah, bukan kita menyinggung perasaan orang lain. Nah, mungkin itu saja yang dapat Ibu sampaikan. Kalau ada salah dan janggal, Ibu mohon maaf. Ibu sudahi dengan wabillahi taufik wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.